Hujan, guys. Terpaksa dihentikan hujan. Ibaratnya kan, dia orang nggak materi, materi. Parkiran. Parkiran. Ada yang payah kelawak kan. Lu punya uang. Lu nggak Mana nang ngaran? Korek om tu. Tekan lalu. Nah, orang-orang hancur lu. Hancur lu. Tangan lu hancur lu, Bang. Santai lah. Cok lah. Kan satu. Ya. Kan namanya. Iya, Mek, ada. Bila upload video yang ada abang ni, Mek lah. Ai. Tunggu pemilihan berikutnya. Lah agak samak lapau, guys. Ako poni ah, ndak ado urang balanjo. Ha, lah samak kadai. Lah 10 taun dek balapau, guys. Nah, ndak ado urang tibo. Akhirnyo samak lah nan balanjo ka lapau ko. Nah. Halo, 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 tes. Proses syuting, guys. Tagak, tagak, tagak. Ya, surat keterangan dia malu, surat keterangan lahir tu tak apa, plasma. Ya, ijazah, ijazah. Sawah Suduk, guys. Nah, kodok jarak mamintak ka kodok, ndak dapek gak salai lah, ndak dapek kodok ambiak. Daun jarak jumbo, guys. Jadi sarang sepocong, guys. Sepocong. Oh, nyo salayang di ateh tangan Bang Got, eh? Pandai nembak bola, ndak lah pandai. Nyo magak tadi, dia payah lah, Bang. Buah. Nembak anak pandai. Terkendala hujan, guys. Ini manis, nipis, santai, nah.